Twene Jonas eso be kasa bi Sammy Gyamfi be kasa abedi di Afenyo marking atem concerning IMF for car omodi apasa Bank of Ghana abo through the domestic gold purchasing program na GoldBod na channel no ya boka 2025 ni mu Afenyo go kan ya Sammy Gyamfi on tell that intina on tell say Afenyo marking kasa say GoldBod ama Bank of Ghana aboka it because of that no Sammy Gyamfi abebo na adwen a kira Afenyo marking enya asem kuma na no ana Twene so be kebena busu Twene ma wo kan de enye easy o Twene Jonas say ma wo kan tell Sammy Gyamfi no Madam ha as we host Penyah de sie ene kan as mesra say ni de kan so obe mi subscribe button so down ma obe turn notification con on for latest update am be kire wa adwen de ma me e wo comment section oba so no wa share video manu as enya bi ahwe na say ope platform ara no advert e wo so Penyah Block Media bi ya promo e de ama say edwa bi na wodie o ensan dwuma bi a wo ye na pesa amanfo hu etimi patronize wa bibia ye bia pesa bo hu de ro bia de Penyah Block Media ya bi ya promo e de ama for ya number na efre na yemo odwade hu de euro enfma. Now let's go to the story. I was about kaya IMF for another report e baaye esa Ghana 2025 nu mu no edwade a ye di ye no ya boka especially the DGPP domestic gold purchasing program na Ghana ye run no and you know say Bank of Ghana now or to gold now what people be in a reserve ye dey be akoye gold for oil near the be so forex market ni mu e dey support cedi na ho den against dollar ya boka as your pocket to a sum of $1.7 billion. Over Ghana scheme about 22 billion new Ghana cities can 223 and year today. Ya border a cano. And my buy na say Ghana is 270 rand bas. I know say Ghana though a Bank of Ghana and according to IMF report no omu IMF report no at no point mentioned GoldBod because omu nim GoldBod. IMF no ba o man no a central bank ho and no kwagini data ni bibia de afrint mo na mo de mo document and mo data mo fact and mo figures e come IMF no they are drafted the annual report amamo enti the Bank of Ghana governor Johnson Sama NSD report e call ya IMF so no every month wa Kenya DGP people ina mo ya maboka once Ghana here oba Ghana ha mo a though a Bank of Ghana na to gold there but gold no only media dance Bank of Ghana ga say the kwadwa maso to gold ne ba Bank of Ghana so ina sem pabada she GoldBod ese GoldBod embum ena enko adwaman so enko to gold no emre Bank of Ghana onko ton ona go to gold no asa export bibia no discaraba Bank of Ghana eti Bank of Ghana discard ma GoldBod na GoldBod ana call di gold hu dwade e de bibia e de aba enti do e Bank of Ghana ana e to gold ne but or to gold no e ton through GoldBod it is kadi bibia hye nsa oh it's a kaba e GoldBod ana about Bank of Ghana ka because when a Bank of Ghana this kind of mass to tobra and fast so by 225 no nyina na ye kanfo Sammy Gyamfi ye bo GoldBod abaso and even there was a point Bank of Ghana and Kasakura about GoldBod abaso say GoldBod bona maboa amasi na benya hoden ya benya sika e da support ye forex market ho no yenya gold keeping a reserve e da aboa amasi na benya hoden Bank of Ghana kura anya ni munyam or no this kind of mass to gold brem no wa anya ni munyam or the ni munyam no ma GoldBod but akoba say e kaba Ghana for na carbon ye ni mu say e Canada ne de gold hu nsensem de e GoldBod una ye hu adwuma e GoldBod una bibia ye gold bia una odi hu adwuma wo Ghana ha I me do no ni Ghana do nim de ekọ but ye de no te Ghana nim say ade bia fa gold hu bibia de e GoldBod e de Sammy Gyamfi mo na mo hweso enya Bank of Ghana won trade gold Bank of Ghana doesn't deal with gold mo na GoldBod mo na mo down no it be ka there was a time ye kwachi container bina ye ka say one alleged media na gold any dollars any seeds ewom no ye de sika no call Bank of Ghana ye de gold no break GoldBod say GoldBod bona monye na mo ase emianhwe say ye fake so raw so the weight say the monetary value say and the Bank of Ghana won't deal with gold or deal with cash but ya dey be for gold hu bia there GoldBod dey nim say Ghana ha ye nim say wo na wo in charge is a Ghana ya cotton gold ya cotton gold dwane aboka ye GoldBod na Ghana for ye dey abufo be kono so IMF edis one Bank of Ghana say Bank of Ghana waboka but Ghana for the enimu say Bank of Ghana na say mpabo so odi to gold e she GoldBod it won the enimu o but say you better say omo oka Emma IMF report na buy no you know Afenyo marking we minority leader in parliament and the opposition party leaders in parliament no movement dey say you keep the governing power over serve as a check and balance on him so that people costing him koya mo na mo be kan was because omo party members they will be singing praises to them
but opposition we na serve as check and balance. But Afenyo marking be kan ya who knew realize say Afenyo marking attack GoldBod. As Afenyo marking no kasa quoting figures. Meanwhile the figures Afenyo marking quoting every directly from IMF. But some of you realize Emma just say Obekani press conference and we achieve their tempo to be Canadian Afenyo marking. Emma even a mukrano he admitted as a Omaboka. Ladies and gentlemen, is it easy to be giving 133 billion Ghana cedis in a year, cash, bank transfer money, to buy gold in the market and not burn 1 cedi of that? Some of you admitted that there's a loss. There are losses. They've made losses. But who did they attempt? I know, I'm not Twene Jonas. There was a winning Sammy Jonas. Sammy Gyamfi, broni onim joko, on baba be chiwatum wanya gyimii na. Wasia, moko wia $1.7 billion. Adinya matoko gold aboka. Na kwasia, obese aka wanu atum no na gyimii. Wasia ba wia so atse broni twantoda. Won kankan wate. Kwasia IMF wonu de ntina mo hesitate because of say sika na mawia nti. Omu mamuska bio. Kwasia akufo at the time no autocratic said your mama. And unti no person kwa IMF wa. Okwa no makoto so aba parliament. And na mumu autocratic. And na mude mu pa ko dada brofo na jiska. Some de kwa koto good. And na maji bosiano we World Bank. Enti maji bosiano mudi accountability buy no. Mudi buy no maboka 1.7 billion. And na IMF wasika amabonye. I na NDC ni abuota ni kramai NDC ni ojan ino maboka ya wasem uni twasere menu mienu na ye betua ye nananum nyina betua atua interest abuaba kwase bi ba na Sammy Gyamfi de wotwe or the sikane ye ne mpna papa ye or the ato Range Rover biography or the atoto fia mana shawfo uni twaba asere ko se anadwo boja abuaba. Na me catch us me chelo or me lazorios or twalazorios division. Of course, empower na me na mami move on kwa ni mukakra. Warm up is still rolling. Oba so anu ashine okra no. Enti NDC ni kwa sia bi batia o. Ni wo abusianfo na ebetua ka no. Kwa sia Sammy Gyamfi wies ka no ma bi di ye. A wo chimia esa aboa. O ma wies ka no ma bi adi. Aden ye gyimii na krofo bebre ne wase no no se akika kwase asem kire Afenyo markings se masa Afenyo markings no omu ne approve sika manfa ma ho na dwomama dan no autocratic ono de open no ye on follow the constitution na e man power no what I say akufo adu ta no nye autocratic ono ko parliament ni atoso aba sa bosia we yenkwaje ana me yenkwaje dwomama de ode ne pe no akwaje na afi o ma diska no na afi no IMF obu afu no mo onso ma chi NDC ni ba akwa sentence no America ye friend beku ntu Sammy Gyamfi anya gyimii o ba be fa akwa sentence o omo mpe gyimii o broni no oka no kura ntu du gyimii ni nam Ghana o se o twa ntra o ba be chew. Nana Jimai was saying good evening, the Almighty. Good evening, yeah, the Almighty. I'm still here. Obaso no share no crane. He said you are subscribe Bianco Twene Jonas if you don't subscribe. Say the comment by me my body. Broni no on pay gyimii IMF oni say na tie. Omo ya World Bank for. Omo ya America for. America for when tia say omo city omtimi bowra kanti biamchi obi omo mpem kwase asem. Enti omo de ani say oba bejiska World Bank na. Omo na monitor se scanner obeje ye no. Ade kro na ade koye ye no. Mfaso no abaso ama odi omusika bebre omo back ntu ba na obeji sika na be catch omso aboka na untimi ntue sika na problem nti e so omo de ba news na obi ahu se dubone se nu aba bedi so ati ase nti esi ano oma iye free IMF no omo de akoshe anoda bosia company foforo because sika na omo akwaje na IMF nsa ma omusika bio ti ese omo kwaje bosia ba bi foforo nti oma iye free IMF no omo sa de akwaje anoda loan. Enti bosia we no omu ntimi ntua enti se IMF ntimi ntua o ma foforo enti o se wo san kwaje bosia foforo enti si IMF o ma firi ho na omu kwaje bosia foforo enti si ano e kana e ba e de omu de omu kankan IMF de ba parliament ama parliament abeden abehye mmra se ye metua enti e bia ye mefa nipa adwuma bio
nti sika ese ye fa adwuma no ye ne kwa kotuaka sika se di tua workers ese ye kate ni nyina ne di tua IMF woni ka just 1 year pe the money GoldBod abo kano no woni billion na $100 million kura $300 million na kufu ado kope wa IMF na woni interest da so woni $1.7 billion interest a broni beje free bibini ho enti adan ye gyimii ozi IMF FBI o catch you kwase Sammy Gyamfi o ko wi sika kura mo nkache no o be wi America fo sika no IMF ya America mesisi America ufui ka koboshe Google sa IMF si headquarters Washington DC o New York ana Sammy Gyamfi babek kan kwase asem kire o mo se o maboka na hwan o ma wi sika nyina ade na o matimi aye o muntimi nya hwe ma Ghana ni o mo de o mo kankan wa wi sika wa boka tia Ghana fo ne ka na bi adwuma kura ma mu a o do kankan nam se sika na ade be bi adwuma ma Ghana fo no ye de kwa kofa Arabic ni China book abegu Ghana kwase we kura de na o yi ya o de ne ka wuye yi ene na manimi ma me move free ana me nko Ozira is a lie, uni chasere wati kwa siya broni etwa ntroda. Na me ka chose every 1 minute bi aban ma senam. Uni ne twa ba sere ko se anaju boja. Sammy Gyamfi na ne NDC fo ni nyina si o maboka o maboka o ma bontia no ma betwa ntro akire mo se ma gyimii. But broni na nkasa na NDC fo na me na fufo ni omo. Omo atda musu se omo suro kura se anwe on bechi joma ma account. Because omo su but o ma bontia no ma pretend e betwa ntro se broni ne boa. Asia broni twantro wiase broni bia ni o twantro akwaji ni sika no akwa diska na so be kama obi aya we nti next target o mbe na so mba bechi Sammy Gyamfi akotuma it the reason o mde bechi no sika na mu wi aya na simple asem bia ni ho nti so mde ba news da abonti American news nyina o say Ghana government have stolen musika 1.7 billion unko wi musika omo de Bank of Ghana na kwaji sika no in the name of GoldBod no magic sika no ma wia entinya se Ghana sika no ma dio eye broni sika no ma ko wia sa na ade ne ti o na wo Ghana sika no adi akefa IMF won enye o ma sem memeti IMF wo sika gu ma account mo Ghana na mi dia emfa IMF ni dia ho ba sem di gyimii ba nante ba World Bank ho ebeje bosia 1.7 billion sem ni ko ye business wey next year me di sika bebre o me ba be ya akonta na me di abreo na makoye business no na mantimi anya profit ba akukura maboka sika na share ese broni na ni bire no de ba news nti ade achi na obechi o makoguma reason o de bechi o no no ofui Sammy Gyamfi work with government accountability series so akoba akonta no 1.7 billion dollars now you know how to shape the dynamics in your own favor you are so consumingly like you are so disrespectful work with disrespecting your minority leader you ain't seen before my yes in a because of what they say, oh, they are no, you know how to shape the dynamics. Me see the flame that scorches you bright today can be the same sparks that burns you tomorrow. The same thing that boosts you today can be the same thing that undoes you later. Which is Sammy Gyamfi shey domuyo yojo no say oh now be condition the ade any contribution make you about wo no more. Na yojo ayeye onushe na me say Ghanaian, some of the Ghanaian youth, you guys are so gullible. Like NDC by me who apem so ayete wa ha ya what shreye omunya sheye 2 years waste omunya sheye ka mo mayenka ye mu bi ye ka mo mayenka omunya sheye Nanado first time he was able to deliver his free SHS mahama almost 2 years now 24 hours economy ni ye hu yo ye ko ka mo mayenka. You guys are so hypocritical. NDC ye de o ma wa ya de na omo kan ma no tum emra na omo opposition omo kan ma no tum bumi nya sa nya atwum no o kasasa de na o si kasasa de na ni asia biri se o do Ghana first obua Ghana first and adi body compare gold body brio enti ni apesa wo kire ebia tio o second na you know ba no abekire mase o ko fa body free Liberia na o expect senka one day 24 hours ebeba and na cheki 4 days enti body ni nyina ebere okay enti gold na no mede kon na nka ese take say 1 month and na akobere wakwa mu on se wasem a wo de be share hold mo no
keni se o ka ho asem kura o ene Ghana nyankwala de gu o ma we mu nyankwala de gu o ma we mu na sede na wo kasa sede na the passion na wo de kasa a kire se nia obusa ho asem na se o Gyae wo so nsem a wo ka no a kire se ene me nkoyi wo si IMF ska na wo se contractors no eba wo mo edibetu yo mo ka eno no minority for na aso mo nsase mo ntua na maybe metra se na mnya bias se MPP for nya ade a enya na me se dabi NDC for aya ade ya me se me dabi ye pese ya build on my healthy nation e was ye kan kware omo ye na nya ye kan chiro ya ni abo abaso omo kofa Ghana for South Africa eba me bo omo Penyah abaso but 24-hour economy me kan ho asem wa kan ho asem se omo feel na da chibi obi ahun ye se na papa no no kan kure enti ya komza Hyoti ahyocha omani yanku animu mumie musawo na NDC for the Ghana ka akwana obagaze jo mama o the Ghana ka ensentrofon yesi afremo de bibia hye mafunu enti na mumu bia ye edin no ye ensentrofo ye de jira no ma o my Ghana ade no ayira dia abranti odi ka be kasai o be ka gold asema o de body na be yen fato o de body na be yen fato se wo mo anyam fusu bia ye Gyae wo mo o so wo MPP na o kasa se wo mo anyam fusu ye Gyae wo mo no mo correct wo mo fusu no ene omu Gyae chema wontumi na chema wontumi correct ne fusu wo ye dia na oman na eduru ba bia nipa amoti oman mu no ya na ase munnimu abroso enso mu Gyae mo kasa ne gu won mo na obi ehwe kasa mo kan na ni nyina so bia yeso mo aboka umoka bra ba chechire mu na wonso ya ntokwa wei ntokwa enti nke wo mo aboka no ni aboya nsema ma wo se mo de mo aboka because gold na hwe strategy omo ye wo gold no se omo antimi amfa gold na anye bibi yesuo nyina se yi o eno enkama wo be on na nkrofon ki anu ntum na sabrantie we de ono ahun onya hunu hwe wo se edise ensafu ase nkomo wo ka we wo Sammy Gyamfi wo ka we hwe ekwan afa so ye wase ye we nyina je nkrofo adwen mu enima bi won ma mo ye ma ne broso mo ye ma ne broso mo obi o ti akire busa se edi enko obi amanya ye awie aduane amon Ghana de ye mobo because obi atumi be kan nse bia no nya ne ho awiemfo se o de boa o man no na sika twitwiri die sei na efra bontin sayira na o gira on mo kasa Ghana fo yanke anontum yes empanifo ka semu a ya na asem no e wo se adwene ho ne adwene ho biem empanifo ka bibi se twa meni bia sura ya yada obi o chani petri bia no odana opagye ne ni hwe yemu a osuro na dwene se de otwitwa nkrofo mene no obi nso betwa no mene
Me kasa free at studio nyame onshira so nyamrechi na hwe at studio me dey the apostle Dr. Samsaji Kwati. E dey na ekoso. GoldBod for us may see you. Enra Sammy Gyamfi abema commentary. Obekasa se Adam Kumano nsem omo kan ani nyina so. Na ono na obekire se the IMF ediba bontin no. Wo mo anchire mu yi. Na Ghana ni bia sorry se omo aboka o. Bebe bi information ne bae no. Etinka GoldBod for ni bibi dia enko mo face omo IMF for no. Oh na asemba se ya na ekwan a yemu bi efa so e comment no. Ya na odwene ho a ase obi on ma ya man bibi. Ah enye mrantie we. Ena na omo ma kuvuado ena. Ah na senka omo pensu na BBC asia. Hwe. Egombe ko mo anu atum. He Sam George. Chejuma odi ye wo sa homosexual ma wiase nyina ebo na baso. Enne wakana no atum. Enne de omodi hihye chemoni ade nyina no waje atum. Enne na ma wohunu hypocrisy enne ma hu nyaachum. A ewo amanyofo no. Ekabeniza no eye movie bi. Na so omo ya eka bibi kire oman yi o. Na wo de yenkonko tie de nkrofo kan wi ameka ehwo asema kire because me ade bia me nya daje se be hwe no me disua de. Yenko tie de abranti bi ni nsem bia okeka. Eye na hi se Adam Kuma no e ba bonti abebusa se womo emebu nkonta nkyere wo. Obeta kire wa adwen de amame. Comment section. I Penyah Block Media.